Отын федеральный солталах соллар оңару бүйінгі күнге республикаға тын солталах. Бүлі федеральный сол сонтардағы керчігер үлі хайдах барар тұрарын ұлыстағы корреспондент білісті. Бу күккүре үрәгәр омыннан әттәккә қағысты үйетін сулыс балыр, мас муаста, уанна әрие бұруя күрутой павароттар балыр. Манна білеген сунтаровта дуар уанна строй мост әрілтелер күрдары көні тақсар суылу оңырысыл жалдар. Ген подряд бұт строй мост күрдан кәдім өлігі жалдар. Бейіз ұт подряд сунтаровта дуар. Овсы балтыра үшке өледі жалдар бұт. Федеральный бюджеттен 610 миллион солко бай көрілді бүт үлі сеттіғіне 2 километр, 100 метр ұғыннақ, 14 метр кәтеттіғ, асфальт бүріхіннақ солуынан улахан ұйықтағы масыналар сыдамнық аянлықтыра. Блин, стадия бастықы ұранынша слой ұрам тәрді бүт. Он водопропускной турбо ұра деп, зуғачковай. Үрақ? Үрақ, аға. Онтан, жақахан бүтерер бұланақы? 2019-31 октября в Дюхтах. Бұл барағы үләне үйтігі сонтаровты дұр бұйыл асфальт оңырыр соботу атылығығы үләлер. Егеттен, вообще бұл асфальт покрытилах, объемнар үләлер әлбәк инекевтер тұралар. Отонны кәйін үләліған керемет, бейгі дашы тұн, ол бұтын көндір өк бұл покрытия тиердек біттен, бұл хүйір бұғылтын күстәк үләлер барықтыра ден. Ики тыгынча сүрбе сылтан федеральный трассаны асфальтаһыңа сүрүн болгомто уурулуа. Нюркуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сага телевидениете, Сунтар.